Ddawnsio a chael hwyl a sbri. Canu ag actio, jeifio curo dwylo, dewch da fi i ddawnsio. Ie? Yeah? Hip hip hwre! Glywsoch chi'r newyddion nawr fod mudiad meithrin yn cael penblwydd mawr. Fydd Dewin a Dodi a Siani Sionc yn dathlu, dewch da ni i'r parti. Ie? Hip hip hwre! Dewch nawr blant i joio, mae mudiad meithrin yn 150. Dewch nawr blant i joio, mae mudiad meithrin yn 150. Ffrindiau, ffrindiau, dewch ynghyd i'r parti anferth ar y stryd. Bydd llawer o ddathlu da mudiad gorau Cymru, dewch nawr i weiddi. Hip hip hwre! Helo, shwmae a chroeso ffrindiau. Martin Geraint ydw i, a dyma Dewin a Doti. Ac wrth gwrs, mae Siani Sionc ar ei ffordd unwaith eto er mwyn i ni deithio yn y Balalŵn. O, a dyma hi ar y gair. Haia, Siani Sionc! Haia, Martin! Hi, ffrindiau! Helo! Oh. Hei, Martin! Ydyn ni am fynd yn y Balalŵn heddiw eto? Wrth gwrs bod ni. Ond i ba flwyddyn ti'n meddwl dyn ni fynd nôl tro 'ma? Dylwn ni deithio nôl 20 mlynedd i'r mileniwm newydd, falle? Syniad penigamp! Ha, diolch, Dewin. Sgwn i pam fod Dewin mor awyddus i fynd nôl i'r cyfnod yna. Mm. Hei, oeddet ti dal yn cyflwyno'r slot meithrin ar S4C yn y mileniwm newydd? O'n, a nag o'n. Beth? Wel, o'n i dal yn cyflwyno rhaglenni plant ar S4C, ond dim slot meithrin oedd enw'r rhaglen prynu. Nage. Planed Plant Bach! O, o'n i'n caru Planed Plant Bach! Oedd e mor cool, Martin. Wel, a tra o'n i ar Blaned Plant Bach, fe ddysges i rhywbeth arall sy'n cool iawn yeah. hefyd. Drycha. Hei! Sawl un o'r rhain sydd gen ti, Martin? Wel, dere ni gyfri, fe? Ie. Dwi'n hoffi cyfri, dwi'n hoffi cyfri, dwi'n hoffi cyfri, cyfri fel hyn. Dwi'n hoffi cyfri, dwi'n hoffi cyfri, cyfri fel hyn. Barod, Siani Sionc? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4. 4. 5, 6, 7. 5, 6, 7. 8. 8. 9. 9. 10. Martin? Ie. Yeah. Falle ddylswn ni gyfri lawr o ddeg i fynd yn y balalŵn heddiw. Fel pan mae roced yn tanio i blaned plant bach. Waw! Syniad da. Hei, pam na driwch chi gyfri lawr gyda ni hefyd, iawn? O ddeg. Barod? Deg. Naw. Wyth. Saith. Chwech. Pump. Pedwar. Tri. Dau. Un. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg fel hyd o hyd i mi. Wrth i mi fyw fy mywyd. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg yn agor drws i fyd llawn hyd i ni. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg fel hyd o hyd i mi. Wrth i mi fyw fy mywyd. Martin! Martin! Oh, ble mae e'r tro yma? O, oh, beth fydd e'n gwisgo tro yma? Siani, ry'n ni yn y flwyddyn 2000 ar ddechrau'r mileniwm newydd. o, oh, Martin, hoffi'r dillad. Efe dyna'r gwisg ffansi o ti'n gwisgo ar Planet Plant Bach? Na, gwn. Des i ar dillad yma o adre heddiw. O, sori. Dim ots. Beth arall oedd yn wahanol ar ddechrau'r mileniwm newydd te, Martin? Wel, yn 2004, dechreuodd plant ardal Casnewydd ymarfer ar gyfer y pasiant meithrin yn yr Eisteddfod Genedlaethol am y tro cyntaf. O, oedd hi siŵr yn hyfryd gweld y plant yn canu ac yn perfformio. Oedd. Ac yna, yn 2006, fe deithiais i i bob rhan o Gymru ar gyfer yr Ŵyl Feithrin Deithiol gyntaf. O, a beth am pasiant y plant Eisteddfod yr Urdd te, Martin? O, oedd rhaid ni aros tan 2009 ar gyfer honno, ond O. roedd hi werth aros amdani oherwydd roedd honno ar lwyfan Canolfan y Mileniwm yng Nghaerdydd. Waw! A phwy oedd seren y sioe? Wel, o'n i yna, ond y plant yw'r sêr bob tro. Yr oedd 2009 yn flwyddyn arbennig iawn. Pam hynny, Dewin? 2009 oedd blwyddyn y Balalŵn, ynde, wa? A, felly dyna pam oedd Dewin mor awyddus i gyrraedd y ddegawd hon. Yn Steddfod Genedlaethol y Bala, welson ni Dewin a Doti am y tro cynta. Ia, yn y Bala, glaniodd y Balalŵn am y tro cynta. Dyna pam da ni'n galw'r Balalŵn yn Bala Lŵn. Oh, waw! A nawr, mae Dewin a Doti yn teithio i bob man yn y Balalŵn. Dewin, Dewin, mae pawb yn ffrind i Dewin. Dewin, Dewin, hedfan yn yr awyr, a Doti y ci ffwrdd â ni. Pawb yn hapus ac yn gwenu. Dewin, Dewin, arwr plant bach Cymru. Dewin, Dewin, mae pawb yn ffrind i ti. Ein ffrind bach hudol ni. Ha ha! Diolch yn fawr iawn i ti, Siani Sionc. Croeso, Dewin. Dwi'n dwlu arna ti a Doti. A fi. Ac mae Doti a finna wrth yn bodda yn chwarae hefo'r plant yn yr holl gylchoedd meithrin ac yn clywed plant yn siarad Cymraeg. O, chi'n ffrindiau arbennig i holl blant bach Cymru. Wow, wow! Welwn ni chi tro nesaf gobeithio, ffrindiau. Hwyl fawr, ffrindiau! Hwyl fawr! Hwyl fawr am y tro. Hwyl! Hwyl fawr! Hwyl! Wow, wow! Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Trwy'r nhw a bant â ni, ffwrdd â ni, bant â ni. Trwy'r nhw a ffwrdd â ni, mae'n amser dweud hwyl fawr. Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Trwy'r nhw a ffwrdd â ni, bant â ni, ffwrdd â ni. Trwy'r nhw a bant â ni, Mae'n amser